Hi. Silo gídung ngo Abhijit bulum oka interview langkolo. Sé appíngé ready émna dubo. Ajak lédupé nolu kabegé odokké sé cameraman. Hi. Ngok amin Milton Pao émdung. Ngokké YouTube channel ak dung L2 Vlog émna. Sé bík Atér, Atér okona? Atér Ao. Atér Ao YouTube channel dém kana appíng Mising réngamé. Ngok channel dém sin kabilangka. L2 Vlog émna dung amin dé. Appíngé bímsin aya bilang, bík channel dém sin kabilang, ngo baru link dém bibipé. Appíngé taiyé, tatbilang bík gaan aru vlog video monam kídí dém émpé kaigé. Odokké, ngolukké sisai nyame kowa koin dung, ngokké ao bidak. Bíkké Lilakanto Payeng émdung, bík channel akoin dung. Bí ajako bík channel lok doying kohin lubiyépé. Hi. Ngo Lilakanto Payeng, bí ngokké YouTube channel dé dung Payeng Nyame ko émna. Ngo vlog video bonai dung. Silo singer Abhijit Panyang kaiké logot so interview langkolo gídung. Okay, so. Hi, Mising réngam, Atér Ao channel kana appíngém kumpasudung. Ngo silo dung Abhijit Panyang ké logot so, bík logot do asin doyingém ngo luposula duyé, appíngé kala dulangka, bík asin doying appíngém tatla duné réngamém asin doyingém tolik bilangka, odokké bíro bí tatpo danna taiyé bo. Nokké dolung okolo? Ngokké dolung Obota Sampura, Debida Chariali, ngokké Obota Sampura asé na. Nokké dolu do nom Abhijit Panyang émna gokdangé nai oinurupé hin gokdang? Oinupé goknam dek ami ni dung. Tothapitu nom Abhijit Panyang émílo appíng kinya dak bona. Nokké porinam, nokké ané abu bíro bírmang? Porinam do ngo duyé, ngo higher secondary pass gela matung. Ngo higher secondary pass gela pori tukuma bona. Oba dung. Bíro bírmang dung, ngokké kaiyé ako, daiyé ako. Kaiyé ni amna lata dung, daiyé sin amin kabo. Ngo bí angna. Ngokké ngompolang ami ané anyik dungna. Ngompolang ko. Appíngé bík asin doying lubinamém tatto isupak, odokké noluk réngamém appíngé bík ngok channel jugedi nitom ako mokan biyépé, appíngé tatla dupo. Bíro bí nok mopongar da monam gaan ané nai oi nitom? Ngokké oi nitom. 2016 do ngo release ka dém. Ayang Appun émna. Ngo édém itum recording ika. Deep Studio. Lakhimpur. Lakhimpur. Olo ika. Anyigo. Ngolang Manchi Noro. Duet ko sin ika. Ako ngo single ika. Édé Ayang Appun cassette do. Édéma appíngé main tain subilang. Supak bí mopongar da monam dém supak nolum mokan biyé, appíngé tatla dutoka, aru kala dutoka, bí supak mobiyé. Édém mobiyé bona. Mémiyé mulumé pada no ango, ira luposunam dém ménamo iyango. Mémiyé mulumé pada ménamo iyango, ira luposunam dém ménamo iyano. Kapé mikpan sutoné ménamo iyano. Édík ayang binam dém ménamo iyano. Ménam do mikpan tokuné. Édík ayang binsunam dém ménam do ményok tokun ngom. Édík aipé ménsugela, o iya, édé bona. Tatpo, tatpo, aru tatmílo tattíla dungkandak bí galí sokki, aipé voice sin tatpodak aru Abhijit Panyang bí aru nolum nitomém mobiyépé, odokké bík lubbo madapé supak asisém no okai bikoilok mokané nai ene no ajabokké bo nitom mopémna no mosala gídung nai kapé? Ngo tu ajo dokko bo nitom gané modak. Ngo ajo dolokko bo aipé mébodakai nitom gan dém na. Ngo dum dum mannam lokko bo negra thabola gute dém. Napíng kindak bona. Appíng dém ngo mandak na. Appíng manna okké ako ngo go rakhi golo bulu sin nitom modak. Édémpé ngo manna idung abona. Tothapitu ngo modak gom sémpé audio ko je ngo bonaila mol yemangana, ajo dokko malang karon. Ngo dokko asin mo sudak bona. Amme nitom mola dung kapil mola mai. Ngo sin nitom ko omoi kolo audio call mokangkil kai. Émna asin je mo sudak ana. Supak odokké nokké audio bonainam ketang ki kabo? Bortoman supak lokana. Ano nitom rap song aru okai do bulu oi nitom wing ngokké supak notang ko idu bona. Notang kono bortoman. Nokké supak mamlo no oko ganar dém mopodanna no réngamém Abhijit Panyang bí émna kinna dung émna no mésuka nama? Ngo lulamayé dém. Ngokké poto appí dé aidak. Ngokké okké tanné réngamém kindak boné. Oko dé aidak so, oko dé aima so. Ngo tu lusulamang. Eddar ngokké baidung, eddar aima. Karon tanné réngamém lulain. Ngo tu, ngo moné dé appí dé aidak émna ngo moyémana. Ngo appí dé mé aru mélíksin motak appí dé ngokké paidak. Okké odok bitorot aru réngamé pak lula kona tanné réngamé. Émdaggom sin té asin dé mésu rupé malang ngo sé ganar sokki bikki alang ngo Abhijit Panyang bí émna no kinsudung émna no sin lula duné émna na. Okké, édém to okkai mang, tothapi tu raijé ngo dewoi dungkang émna agri diska. Keson? Okké, 2020 do. Dewoi dungkang émna agri diska, okké, appíngé ngo okké sangkin dag émna, Panyang bí émna, kindag émna ngo. Réngamé supak mébonam nitom dém supak mobiyé dewoi dungkang émnam dém appíngé talla dung. Appíngé talla dutoka. Ngo appíngé aku mobiyé dém. Leke go bonori ele suni ara bipakane. Leke go bonori ele suni ara bipakane. Ajolo komena moibu ami kepai pakane. Dewoi dungkang Umanando mondir bé asin dungkang. Dewoi dungkang ajolo komenambu turjon maning manambu ami kebikang. Édé boné. Édé boné. Supak tu nolu Abhijit Panyang ké nitom monamém tattoibong. Odokké bíro bí mamlo, nom sé gan line song nom amé ikaila dungané nai agerung no gan sém atsugela mo dungané? Ngo édémpé ikainé sékosin kamang. Tothapi tu ngokké guru anik dung. Banyék amin dém ngom boru pai. Ngokké abín kai. Nitul Panyang. Aru ako dung, Joysim Parmi. Banyék poramorko loi ngo modak. Ngo agé gan dém atsudak gom, banyék kolopé ngo sédé kapiné daiyan, kapiné daiman, mokal kabido. Jeneba local kabido. Édém piné dé bulu ludak bo na. Édém piné dém langato, édém piné dém lapato. Édémpé jémulaiye, édémpé jémamulaiye. Émna banyék ayang kokina ngo, sémpé supak lopé okaila dubo na mola. Appíngé tattoibo bík asin doyingém, odokké ngolu bojeko video sé marai momabong, odokké aru nitom ako momoyé édém talla dutoka, odokké ngolu video sém sogolok ege. Appíngé tanné réngamém aru lékoda kumpasudung. Ngokké, Oterao channel sopé. Oterao channel sém kané takamém ngo kumpa bidu bona sokké. Appíngé kal dutoka. Appíngé bím mikpanyo ngo anu nitomang mobi. Édém ngokké ajon Obi Hagor. Obi bím appíngké dolung gokdak Abhijit Kaman na bíkké real amin dé. Bím appíng kindak okké Obi Hagor nana. Bígan nana. Wajuna no mépangkumane édélung dé ayang bimun sunam dé. Manama no mébekumane édéyum dé angka soal jarsubinam dé. Kapé mitpang suladun édélung édém, kapé ményok suladun édéyum édém no. Ngomam turmangém sunam dé. Pesu pesu lunam dé, runam sutum sunam dé. Pesu pesu lunam dé, runam sutum sunam dé no. Édé bona. Appíngé sé video sém araidag émna mémapé nolu kala dubilangka. Odokké supak Abhijit Panyang bí appíngémei mobitobo, oi nitomém, anu nitomém, appíngé nolu Oterao channel sokké nolu kabegeku, aru tatbegeku. Ngosin appíng Mising réngam kumpasugela hoké channel sém kané takamém ngo sémpé lupa bidung ngok jugedi. Ngo appíngém kumpa líkdung je takam Mising réngam appíngém kumdung ngo Odia dokké Buroli bopé. Bík channel sém kamap duyuk appíngé aru ngok palor pora like, comment, share appíngé subscribe bilang aru bell icon dém sin dobai bilangka émna ngok palor pora ngo koisu aru. Thank you. Ngo appíng dém toniya dakbo ngo. Donam bostu apin dém tu dopangé dakbo ngi. Apin dém tu appíng. Ma adin sadin ba pétu péret émnam ko hindu dang malai. Ngoké gadin dém bodak. Ngoké. Nokké best émna okodém nom boya dang nom na. Best aru ngoké jobora debo. Oh, jobora debo. Jobora. Ngo lene mur se tiluk da. Al geger ga ngulu. Ngo jobora khub bhal pao aru. Aiye, sok golong ngolu video sém mebo.